Ibingathi indawo yokulahla inkunkuma engxeleni, iivenkile bezivalwe mba ngethuba loluqhankqalazo, neeofisi zikamasipala bezivaliwe. Singxeleni sikhalazela yonke into akho nto yenziweyo apha, into esinazo apha zazinto zika-1994, into ze-apartheid. Asinanenye into, asinamanzi, asinatoilets, abantu bezedolophini basithume emahlathini. Owayesakuba ngusodolophu uzamekile noNdlevu washenxiswa kwiinyanga ezintathu ezigqithileyo. Ibhunga lamgxotha emva kokuba etyholwe ngokumisa inkqubo yokuqeshwa kumphathi masipala. Abanye abahlali bathi makabuyiselwe. Siyamfuna uMr Ndlevu ngexesha lakhe belincinci belihleli noba yi3 months or so ebewenzile umsebenzi wakhe. Zikhatywe ngawomane iingxelo zokungasiwa kweenkonzo eluntwini. Phaya extension 1 na extension 4 and 5 sigqiba kwenza phaya i-surfacing and paving. Kuhle kuyagijimeka pha sigqiba kuyenza. Sigqiba kwenza phaya i-transport hub ene-offices, taxi rank entle, sibe sigqiba kwenza i-library ilindadweba. Abahlali abangaxolanga bafunge ngokuqhubeka noqhankqalazo lwabo de kusatyelwe isimbonono sabo. Kwiindaba ze-SABC, ndingufundiswa Mhlekude, eNgqeleni.